Egmonta na przewodniczącego Rady Miejskiej w Bawimoście. Paragraf 2. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega podaniu do publicznej wiadomości. Kto jest, szanowny radny, za do uchwały w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Miejskiej? Zgodnie z artykułem 19 tekst jednolity Dziennik Ustaw 2013 roku, pozycja 597 ze zmianami. Rada co najmniej połowy ustawowego składu Rady. Głosowanie Statutu Gminy Bawimost, Dziennik Urzędowy Województwa Lubelskiego nr 119, pozycja 1767. Wyboru przewodniczącego dokonuje Rada nowej kadencji na pierwszej sesji. Uchwała stanowi realizację powyższych przepisów. Ja chciałem jeszcze raz w tym momencie, jako senior prowadzący obrady Rady, koledze Wołkowi Zygmuntowi, życzę mu osiągnięć, dobrych wyników, dobrej współpracy. A ja, Wysoka Rado, w poczuciu dobrze spełnionego obowiązku dziękuję i proszę o przewodnictwo Rady, przewodniczącego Rady, dalsze przewodnictwo Rady. Szanowni radni, szanowni zebrani, cóż mam powiedzieć? Tylko tyle, że tutaj przed chwilą prowadził obrady radny Maszewski, a teraz ja będę na tym miejscu kontynuował. Chciałbym być oszczędny w słowach i podziękować tym, którzy zagłosowali na mnie, tym samym, którzy pragnęli mi powierzyć taką odpowiedzialną funkcję. Ale chciałem również tych, którzy na mnie nie głosowali, zapewnić, że dołożę starań, aby obrady Rady Miejskiej w Bawimoście, nasze tutaj sesje, prowadzić sprawnie i rzetelnie. Chciałem również zapewnić pana burmistrza, że to, co bardzo mocno było akcentowane przy kandydaturze kolegi Maszewskiego, jeżeli chodzi o dyspozycyjność. Panie burmistrzu, my sobie wypracujemy taką formę współpracy, że będę również dyspozycyjny. Cóż jeszcze chciałem dodać? Moi Państwo, demokracja, nic lepszego na razie nie wymyślono przy wyborach i tak dalej. I taka rada została wybrana, 15 osób. Szkoda, że nie ma tutaj w naszym gronie pań, nie ma żadnej kobiety, sami mężczyźni. No i jeszcze poinformuję zebranych, że średnia wieku to jest 49 lat. Także taki wiek, w którym podejmuje się poważne i trafne decyzje. Cóż jeszcze w tym wszystkim jest sympatycznego, że ci, którzy przegrali, umieli pogratulować tym, którzy byli lepsi w głosowaniu 16 listopada. Jest to sympatyczne, bo byłoby bardzo nieładnie, gdyby po takim akcie demokracji nie moglibyśmy patrzeć jeden na drugiego, bylibyśmy obrażeni i tak dalej. A więc to, że potrafiliśmy sobie pogratulować, że wybrani radni mogli otrzymać gratulacje od tych, którzy z nimi przegrali, jest bardzo sympatyczne. I to na początek tyle z mojej strony. Jeszcze raz dziękuję za powierzenie mi tej poważnej funkcji. Będę się starał, żeby wszystko było jak należy, rzetelnie, aby nasza współpraca układała się dobrze. Przystępuję teraz do kolejnego punktu porządku obrad, do punktu 5, w którym wybierzemy wiceprzewodniczącego Rady.
Radny Król, bardzo proszę. Panie Przewodniczący, czy moglibyśmy prosić o 5 minut przerwy? Proszę? O 5 minut przerwy możemy prosić? Wobec tego zarządzam krótką przerwę. Radny Wołek Zimon. Pierwsze. Według listy obecności na sesji Rady Miejskiej w Bawimoście w dniu 1 grudnia 2014 roku na stan 15 radnych, obecnych jest 15 radnych. Kandydaturę radnego radny Tomasz Lemanowicz. Punkt trzeci. Minimalna liczba głosów do dokonania ważnego wyboru wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Bawimoście wynosi 8 radnych. Punkt czwarty. Głosowało 15 radnych. Punkt piąty. Głosów ważnych oddano 14. Punkt szósty. Głosów nieważnych oddano 0. Punkt siódmy. Głosów za oddano 8. Punkt ósmy. Głosów przeciwnych oddano 6. Dziewiąty punkt. Głosów wstrzymujących się oddano 1. W wyniku głosowania radny Tomasz Lemanowicz otrzymał 8 głosów. W związku z powyższym Komisja Skrutacyjna stwierdza, że w głosowaniu tajnym radny Tomasz Lemanowicz uzyskał wymaganą ilość głosów i został wybrany na wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Bawimoście. Na tym protokół zakończono. Stwierdza się wybór radnego Tomasza Lemanowicza na wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Bawimoście. Ustęp drugi uchwały nr 2 łamane przez 4 przez 02 Rady Miejskiej w Bawimoście z dnia 2. Bardzo proszę, kto jest za przyjęciem tej uchwały o podniesienie ręki? Kto jest przeciw? Proszę podnieść rękę. Kto się wstrzymał? Dziękuję Wam bardzo. I w punkcie 7 nastąpi ślubowanie burmistrza, naszego burmistrza Bernarda Radnego wybranego na kolejną kadencję. Bardzo proszę. Obejmując urząd burmistrza Bawimostu, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Tak mi dopomóż Bóg. Proszę Państwa, jeśli o gminie mówimy, to można spędzić tu cały wieczór, poświęcając wszystkie aspekty, które dotyczą funkcjonowania naszej gminy Bawimost, a także podstaw jego funkcjonowania, a także jaka jest wizja na najbliższe lata, bo ona właśnie jest